Uyazi, kuney'ncazelo ey'ningi ngobukhona bethu thina bantu, kakhulukazi thina esinsundu. Sihlale siklejulwa, sixikizwa, sixikixwa, sigqenywa, siklaywa ukhakhayi ngey'ncazelo ey'ningi eziyimfishimfishi yembudane, sikikilizwa ngamagama. Qale kwathiwa umuntu wokuqala kwaku-Adamu, wesibili kwawu-Eva. Kwanenkulumo yobambo khona lapho, sathi siyamukela kwathiwa hhayi uJesu nomuntu. Eyi, bashaya amakhala abantu, bathi uJesu womlungu nalo Adamu, hhayi. Kwathiwa u-Adamu wakhona e-Afrika nethi kwanencazelo ey'ningi. Ngoba befuna ukuthi umuntu lento izimfanele. Kwashintshwa kwathiwa hhayi, kwaqhamuka ososayensi bathi hhayi, abantu baphuma ey'mfeneni, uma ngabe unakisisa kahle kunomsidlana omncane lapha ezansi. Yini imfene engaphinde izale omunye umuntu manje? Sathi kusenjalo kwaqhamuka abanye abakhuluma ngalolu limi lakobantu. Bathi thina singabohlanga, yikho kuthiwa singabohlanga ngoba saphuma emhlangeni. Akwenzeki ngani namanje kuphinde kuphume nje omunye umuntu emhlangeni athi memfu. Ncazelo engayindawo zonke lezo kodwa ziye engqondweni yomuntu oyedwa. Ngeke sihlale yabo nje mina ngisilima ngenziwa yizo zonke le ncazelo engayindawo. Kwathi kusuka kwathiwa khona omunye wase-Afrika wesifazane owakwazi ukuzala bonke labantu, wazala umnanayi, wazala igudlamfula, wazala ishayina. Hawu! Lento ihlukephi nale yokuthi unogwaja wayekhuluma? Ngicela ukuthi kusuka namhlanje nitshela abantu nithi indaba eyiqiniso yakobantu leyo khe sakhula kubizwa kuthiwa inganekwane, nibaxoxele kona ngoba lento ayihlukile ndawo nenganekwane. Manje qhamuke enye incazelo ethi hayi uNoah wayengwase-Afrika, uNoah futhi wayehlaza ngebala, ewumuntu onsundu, wazala iy'nsizwa oHamu, khona ontu, yikho kuthiwa umuntu. Nganekwane yonke leyo, mfishi mfishi zonke lezo. Mangabe singehle sibuyele ekutheni asazi ukuthi umuntu uphumaphi. Khona igama engike ngilithande elingenza ngithobe ngihloniphe elithi umdali. Umnikazi womuntu loyo, yikho kuthiwa isidalwa sakobantu. Lokho kuhumusha ukuthi udaliwe njengoba ekhona. Leyo nkulumo ingangenza ngithi gozolo. Kodwa lezi ezinye inganekwane lezi. Ngeke futhi ngize ngizwe noma ungangichazela ngesilungu noma ungangijwela ngasichangane ngento enithumo ungitshele ngesiPhuthukezi farela Phuthukezi ngeke. Undixelele ngesiXhosa sobe ndive kwanto andinamsino. Qha ke andiyiva le mfishi mfishi entsuma ntsumane. Sobe ayini. Ungitshele ngesiNdebele. Awa ngikhamisane ntro leyo. A nkasike. Ngikupa tshwarelo hle batho. Ha ni nge xikoni leswi. Asichangani ni nge xikoni. Xa ku hema straight leswi a ku byela na madala. Lexi xa ku hema.